Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faslun fi bayanil adabi was sunani allati ya'ummu jami'an nahari. Nah, itu lah. Pas lah. Lain. Pas. Di bawah, di bawah. Ini suatu pasal pada menyatakan segala adab. Nah, tabalik. Nah, nih. Faslun fi bayani syuruti sihhatil jum'ati. Nah, menagur luput nih bunyi ini madakan. Ini suatu pasal pada menyatakan segala syarat sah sambahyang Jumat. Nah, ini suatu pasal pada menyatakan syarat sah sembahyang Jumat. Ketahui olehmu bahwasanya Jumat itu bersekutu segala syaratnya dengan segala syarat sembahyang yang lain. Dan yang berbeda, tu betitik yang berbeda tu bahasa Melayu. Yang berbeda ia daripada segala syarat sembahyang yang lain itu dengan anam syarat. Anam ni lainnya lawan syarat sembahyang nang lain. Apa nang anam? Syarat yang pertama itu waktu zuhur. Maka jikalau keluar sembahyang Jumat itu daripada waktu zuhur, jika sekadar salam imam sekalipun, niscaya luput sembahyang Jumat itu. Maka wajib disempurnakan akan zuhur, yaitu empat rakaat. Nah, jadi kalau takaluar waktu, sekalipun imam salam, salam pertama tuh, sekalipun sebatas itu, niscaya luput sembahyang Jumat itu. Maka wajib disempurnakan akan zuhur, yaitu empat rakaat. Kada lagi sembahyang dua rakaat. Ya. Ni zuhur. Satu, dua, tiga, setengah 4 liwat 10 misalnya. Hanya bajumahat. Nangapa digawi ini jadi sampai ke situ? Nah, nih. Kada sah lagi Jumatnya, maka disempurnakan zuhur. Dan syarat yang kedua, nah, syarat yang kedua, tempat mendirikan Jumat itu di dalam negeri atau dusun. Nah, dusun. Tahu dusun? Ya, dusun. Dusun itu kampung. Bahari urang dusun ja. Dusun tu kampung, bahasa kampung. Yang ada baginya rumah, maka tiada sah mendirikan sembahyang Jumat itu di tengah padang. Nah, nang kadada kampung, bajumahat tangah padang, termasuk jua waktu pernah terjadi di embarkasi Sapinggan Balikpapan. Waktu kami tahun 2002, debat ini, bukan debat anu, belainan. Ada yang mengajak karena kebetulan jamaah haji berada di embarkasi. Yuk kita berjumat. Karena jamaah haji ini ada nang pintar jadi khutbah, ada nang bisa jadi azan, ada nang mahapal ma'asyiral, lengkap sudah kita bajumahatan lah. Nah, kumpak sudah nak bajumahat. Tapi beberapa orang yang pernah munduk di pesantren, sampai ada orang yang nelpon ke pesantren. Ya, bolehlah bajumahat di lapangan Sapinggan Balikpapan. Orang jamaah haji kebetulan bajumahat hari Jumat. Jawabannya tidak boleh. Alasannya, orang yang ada di embarkasi itu barataan orang yang kada tempat tinggal di situ. Orang yang tidak berumah di situ. Hanya sementara satu malam akan diberangkatkan ke Jeddah untuk menunaikan ibadah haji. Ingatakan ini. Pernah terjadi juga di lapangan asrama haji Banjarmasin Landasan Ulin pada waktu penataran. Ingatakan jua lah pintar-pintar nih. Ini kena panjang umur tatamu ikam jadi pegawai napakah? Takumpul penataran di embarkasi. Berunding lagi di situ juga. Ini kita berjumahat nih. Karena penataran beberapa hari pas kena Jumat. Pada waktu itu ada salah seorang guru SD yang berapa tahun di pondok pesantren, sidin menjadi PNS guru negeri. Lalu ikut penataran. Waktu di pondok pesantren dulu sidin ustad, guru kami di pondok pesantren. Sekarang sidin jadi guru SD dan pensiun. Kalau mau tahu, beliau itu rumahnya berseberangan Masjid Al Abrar Gambah, nang bungas, rapi, bersih. Nah, itu adalah kakak kami di Pondok Pesantren Pamangkih, Ustadz Haji Yusri Fauji. Angkat tangan sini. Mohon maaf seluruh guru-guru. Memang di sini ada yang bisa khutbah. Memang di sini ada yang bisa ma'asyiral. Tapi kita ini apakah orang mustautin, orang yang bertanah di sini, orang berumah di sini? Karena syarat sah Jumat itu orang yang berumah di situ. Paham? Ini orang guru-guru ini ada yang bulik ke Kandangan, ada yang bulik ke apa Angkinang, macam-macam lah. Kita cuma sementara penataran di sini-sini. Kada sah kita. Cukup berzuhur. Andai kata Anda ingin kepingin salat Jumat, silakan keluar dari embarkasi, cari masjid di mana sah dia berjumat dan boleh dia berzuhur. Nah, ingatakan hukum tu buntung ai, amun bungul barataan bidang agama, apa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, manyunat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ada kari jua gurunya. Wah, matuanya. Wa ta'zima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimbarnya biar kursi hari susun. Han, waluh nini. Nah, pian sudah belajar ilmu malam ini, tempat mendirikan Jumat itu di dalam negeri atau dusun yang ada baginya rumah. Disebut juga bahasa Arab mustautin, orang yang bertanah banyu di sana dan apa namanya, berumah di sana. Kalau orang sementara itu, bila kita musafir, berada di Banjarmasin lebih daripada 3 malam, hukumnya mukimin, mukim. Nah, mukim itu Riza ai kada apa, Rizky ai kada boleh bajumat di situ. Apa kada boleh masalah? Kada boleh lagi Makassar kalau sudah 3 malam. Tapi kalau dia masuk ukut berjumat, umpat sembahyang di Sabilal Muhtadin, sah Jumatnya. Tidak dituntut lagi zuhurnya. Pahamlah? Nah, ini kalau dalam perjalanan, ingat ini, dalam perjalanan, Ini sebenarnya kita semalam kada dibariakan kalau kada penting, kalau kada ada uzur, bejalanan hari Jumat. Tapi karena penting keluarga kami di Campaka situ ada yang meninggal. Sit bejalan mobil hari Jumat sampai di Martapura. Nah, sampai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, Jumat ini. Yuk, kita singgahan atau lanjut? Gimana jawabannya? Singgah. Nah, pintar jua leh. Singgah. Kenapa singgah? Makan. Boleh dia sembahyang zuhur menjamak ke asar, boleh dia singgah di Martapura Masjid Al-Karamah ikut sembahyang Jumat. Bila dia melaksanakan sembahyang Jumat, sah Jumatnya. Tapi dia tidak menjadi syarat cukup bilangan orang di kampung itu. Andai kata hari hujan deras, orang di masjid itu hanya orang 35, 35 orang. Nah, jar urang nih ada nih menambahi nih belima nih. Orang pantai nih, buhan Guru Baharan nih belima nih. Jangan. Kami jangan diikut, disertakan, dan jangan dihitung. Kami bukan orang mukim, kami hanya orang musafir. Begitu hukumnya, cuai. Boleh singgah, boleh tarus. Boleh parai sembahyang lah? Kada, tetap sembahyang, tapi niatnya, aku berniat sembahyang zuhurku kuhimpunkan kepada asar. Terus sampai Pelaihari, kula di Pelaihari. Sampai situ, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asar. Sembahyang zuhur dua rakaat, sembahyang asar dua rakaat. Kenapa jadi duanya? Ditaksir atau diperpendek. Itulah diringankan kepada umat Islam di dalam perjalanan. Tapi kalau ke Awang, jaga burung, bolehlah dua rakaat zuhur? Icong, kada boleh. Itu ngarannya lain musafir. Karuai kan cuma, aku manyaya dua rakaat aja nah. Anggap musafir ke Awang jaga burung. Kada boleh. Musafir itu perjalanan kurang lebih 85 kilo atau 90 kiloan. Amun ka Rantau, ka Kandangan tidak musafir. Ingatakan nih, mulai lagi halus, ingat. Ulun ingat dilajari kai dulu. Kita boleh terus. Boleh bersinggah. Kemudian syarat yang ketiga itu hendaklah berhimpun 40 orang yang laki-laki yang berakal. Ingatakan nih, laki-laki yang berakal. Amun 30 ini bubungulan ke 30-nya. Ini kada boleh bejumahat ini. Ini hungang-hungang. Napa nih bakamih di masigit sikung? Sikung budak tahi. Kan kada pintarnya ini nih. Boleh kada? Itu kada akal sempurna. Ini nang akal nih, nang ikam nih bakal bertahan nih nah. Bakal kada bungulnya. Ya kalau Ian aja bakal ya Ian. Padahal kan gila tampar Ian. Nah, ketawa sidin. Apa kabar? Laki-laki yang berakal lagi balig. Nah, balig. Rama, ikam balig udah Rama. Tahu lah balig. Nih kada dibalik. La ilaha illallah. Ikam balig tahu lah balig, balig tahu lah balig. Balig susu tahu lah. Hah? Balig bahasa Arab ini sampai umur. Sampai umur itu boleh 17 tahun, boleh 16 tahun. Itu kada menjadi faktor ukuran umurnya. Kalau inya sudah bermimpi bakukudaan, han, nang kamarian tadi belajaran. Tetawa. Ah, Mirza. Nah, Rama malam guring. Apa aja nininya Rama? Aku bermimpi kawin ya. Nah, sakali Rama bangun, basah bantal Rama. Takamih. Nang kamih nang siang tadi, anu, hujan tadi. Itu berarti Rama wajib sudah hukum syariat karena balig malam tadi. Nih, bisa mimpi sudah Rama. Mimpi bisa. Bamimpi bakudaan bisa. Balum. Nah. Balum. Mudah rama suara masih bagus banar. Allahumma sholli. Kaina sama bisa sampai balik, baubah. Allahumma sholli. Garau. Jadi jaga bila rama garau, iya to parak. Lah, ingatakan ya. Lagi merdeka. Nah, tatawa Irsad. Irsad balik udah, Irsad. Nah, Irsad ini dapat Ilahi Tamimin, becuncum mik kada lagi. Minggu dahulu diganti lawan anu, ya Taibah mati blak duduk. Apa kada cocok salira ya Irsad lah. Hafal sidin kalinya. Nah, lah merdeka ni, tahu merdeka lah. Merdeka ini kada budak, kada hamba sahaya. Tahulah budak, begini budak. Parit dijual abahnya. Dijual kanu Abah Ajit. Ujar abahnya Parit, "Ini parit kujual anu pian ka Ajit ai berharga 100 juta, kutukar. Jadi budak kami kam. Bila maunjun parit iwaknya gasan ka Ajit. Bila bacari, bila lupa baduit, julung." Ini budak ngarannya. Nah, urang seperti itu tidak termasuk syarat, apa namanya, mencukupi 40 tadi. Dan yang mustautin. Nah, ini tadi mustautin itu bahasa Arab, bahasa kita orang yang batanah di situ. Ini kayak kita di Jamil nih, berumah masing-masing, batanah masing-masing. Mustautin ngarannya. Sekira-kira tiada ia berpindah daripada tempat itu pada waktu panas. Jadi musim panas tetap di situ, waktu sejuk musim hujan tetap di situ. Ngaran rumah saurang, kemarau, musim hujan. Melainkan karena berdagang. Nah, kecuali mun berdagang lain pulang, meninggalkan dulu sementara tulak ka Alabio, membawa pisang misalnya, tinggalakan semalaman. Nah, atau ka Buntuk, ka Ampah, macam-macam, Bulumbuk. Atau karena ziarah, nah, itu kada termasuk jua meninggalkan asli, padangan ziarah aja. Atau karena bermain-main, oh, dikirim sepak bola. Nah, buhannya nih orang 12 dikirim menyerang sepak bola ke Surabaya. Persija, oh, Persatuan Sepak Bola Jamil. Oh, sekali kirim Surabaya kalah dapat 7-0. Bulik membawa tujuh, kurang kosong. Nah, ini ngarannya boleh ninggalkan rumah. Syarat yang keempat, hendaklah berjamaah. Kada mau bejumahat saurangan. Kalau aku di rumah aja bejumahat saurangan, jar. Ada kisah orang bahari, aku ja ka Makkah sumbahyang Jumahat. Waluh bangai. Saurang di Jamil pukul 11, di Makkah urang pukul berapa? Hanyar bisukan subuh bepadah bejumahat, tai kucing. Dustainya. Sakali dijinguk dum kelambu. Waduh, wala ni, ni lain wali. Nah, pasat. Maka jika sembahyang orang yang 40 itu padahal bercerai-cerai, niscaya tidak sah. Kada boleh nang 40 bercerai-cerai. Di masigit belima, di halaman kaum beenam, di rumah arwah kawa orang 20. Bepancai-pancai. Jangan bercerai-cerai, niscaya tidak sah Jumat mereka itu. Tetapi orang yang masbuk apabila dapat ia akan rakaat yang kedua, maka haruslah ia bercerai daripada sempurna, disempurnakan rakaat kedua. Ini bercerai terpisah lawan urang tuh, tapi masbuknya hanya, jadi boleh aja masbuk Jumat itu kalau tadudi sarakaat, boleh aja, jangan bulik. Jadi urang sarakaat bulik ha, iya. Inya saurang waluh. Mun sudah tahu naik, tetap sembahyang Jumat masbuk boleh. Atau rahat sembahyang rakaat pertama, tut, ya ketakantut. Batal, jangan dirasakan bakantut. Berenai, ada jua kayak pangulu. Jangan. Ada kawa berenai, Tuhan tahu, turun dulu budu, supan aku. Ada kami bahari di pesantren tuh, anu, bila siapa masbuk, dihukum. Ngumpah banyu macam-macam. Jadi sekira banyak ulih kawan, sekira banyak ulih kawan nih dihukum. Rahat atahiyatul kebetulan pas tai cacak gugur ke sini. Nih, kawan ada mencungkung tai cacak ampak atas, kupiah hajinya ke atas. Imbah tai cacak ditunjuk, diaraiakan kawan. Hihihi, si kau. Hihihi, ya. Nah, jadi baampat kawan, masbuk baampat. Batal barataan tai cacak di muka kawan. Nah, bahari di pesantren. Bungul-bungul pintar, pintar. Supaya napa, Sar? Tahi cacak kebetulan gugur pas ditunjuk, cagat ke atas, ada nama, napa jar guru, tumbur napa, euy? Gigir napa? Nih, ai, bisi ko. Tahi cacak di mukanya ke hidungku. Nah, ujar Rama. Rama keguguran tahi cacak, anu Mirja. Mirja, tahi cacak. Ih, ujar Mirja. Nah, itu ngarannya mahuluti urang. Kada boleh membatalkan urang tu pintar ai. Lagi nya ngaran itihi urangan nang mahulut ni karena apa yo? Inya dah kada beilmu jua hanyar masuk. Handak masbuk saurangan. Nah, ini lah. Kemudian lalu salam imamnya, dan jika apa tadi? Apa tadi? Masbuk apabila dapat ia akan rakaat yang kedua, maka harus ia bercerai daripada menyempurnakan. Boleh inya berdiri. Bercerai ngarannya imam, urang salam sudah, inya berdiri yang kedua itu. Kemudian daripada salam imamnya, dan jika tiada dapat ia akan rakaat yang kedua itu, maka wajib sempurnakannya zuhur yang empat rakaat. Kada sawat lagi sidin, udah tahiyatul urang, tahiyatul. Umpat ai beimaman, tapi berdiri sempurnakan empat rakaat, bajuhur jadinya. Kemudian yang kelima, bahwa jangan ada Jumat itu terdahulu atau Jumat terdahulu, ini nang urang menanjak masjid baparakan. Nih yang kelima, insya Allah malam Jumat dudi. Eh, malam Jumat dudi, jam Sabtu, tersalah. Malam Sabtu kita hari raya, untuk kami hari Kamis. Mohon maaf, di hari Arba sudah ada pengumuman di TV. Jadi Kamis, malam Jumat, malam Sabtu kita tetap pengajian. Soalnya kada puasa jua kita lagi lah. Ih, kada puasa, kada ada, mana ada urang aruh. Iya, memakan tulak. Kalau ya ada masih daging kurban sisa sampai malam Sabtu tuh, insya Allah tetap jalan. Dan sebelum kita tutup, ini tepat seperti biasa, besok ini usulan dangsanak-dangsanak ulun, sapupu-sapupu ulun, itu MCK. Dulu kami ada dangsanak kepatuhan akrab, Insinyur Khairuddin, membari MCK untuk anak-anak santri dan masyarakat boleh makai itu. Sekarang MCK-nya kumpaannya kada baik lagi, banyunya kada ada lagi karena untuk padang pasir di situ. Lalu dijinguk handak rabah. Sekarang Abah sedang membuat terminal aja namanya. Kenapa namanya? Parkiran. Jadi kalau kaina peresmian majelis taklim kita, urang banyak motor, mudah-mudahan kawa di situ besusun ampat lima buah motor. No, dua iyan. Lalu ujar sikung, sabab ai, Ji, caka dirahai. Ulun pribadi kada wani bararahai apabila itu milik pemerintah. Lalu ulun lapor lawan anaknda pambakal kita. Jadi pambakal, apa namanya, melaporkan pula ke camat. Lalu camat bapandir pula lawan Guru Bahran lewat telepon. Bah Guru, tanah itu ampun siapa? Tanah tu ampun ulun, Pak Camat ai. Wah, itu ampun pian, MCK-nya sudah hancur, babangkang-bangkang tu sudah tu, itu, itu. Bisa sarangi hantu mau. Mau, kan itu. Coba ikam surangan di situ pukul 2 datangi. Ada nang. Nah, jadi keputusannya dibolehkan dirahai. Nah, besok kemungkinan dari ABRI juga ikut karena ada anak buah kita yang kerja di Koramil, urang Haliau. Insya Allah baik ulun datang jua dan pembakal lapor juga ke kantor Koramil supaya tentara bersama kita marahai itu. Jadi siapa nang kada haur, besok silakan datang membawa pemukul. Pemukul yang tertawa, lain pemukuli ikamnya neh. Nang panggudam nitu nah, bila ada bisi bawa atau tukul napa kah. Bilanya rabah kakaya tikar diangkat bedua. Nah, ampun gancang. Nah, diangkat ditapalakan ka lubang. Kena mungkin hari Senin, Selasa, atau habis hari raya 2-3 hari, motor truk datang lagi maangkut tanah, manapali sabuhanan. Sudah itu pisit, hanyar diandaki sirto. Basirto hanya batu. Iya batu tu ya sirto kawannya. Nah, itulah pengumuman ulun, pian berataan, anak umpat. Artinya bersama kerja untuk artinya pahala kita bersama. Silakan besok habis sarapan makan-makan di rumah, Jadi makanan dulu di rumah masing-masing. Kami kada menyiapkan nasi bungkus. Jadi makanan di rumah dulu, boleh datangan ke itu subarang situ. Lah, ini barataan nang ada di majlis ini, anak-anak Mahang, Jamil, mudahan itu rahai sajam, 2 jam, 3 jam tuntung. Insya Allah kita nyaman kelihatan sampai nu Pak Adil itu kelihatan di rumah di belakang itu. Itulah penyampaian dari Abah Guru. Dan malam Sabtu depan atau minggu dudi, pengajian kita tetap dilaksanakan seperti biasa. Nah, mari kita tutup bersama-sama baca tasbih. Dengan tasbih dosa kita kembali lagi diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.